hiuv meih. Maiv play oc naaic. Ih hnoi, gorngv waac ih hnoi naaiv janx nyei zih hlaax 31, 2026. Ih hnyangx ih hnoi za'gengh a'hneiv haic, lungh ndau duqv bun maengc daaih tauv saeng njiec baamh gen, bun Bienh Hungh Iu tengx maaih yie tengx yungz duqv naaiv norm sin-sei daaih lungh ndau bun maengc. Bienh Hungh Diex bun duqv naaiv norm sin-sei daaih heuc Hungh Iu Fingx nyic daaih, nyic daaih a'hneiv laengz zingh bun taux die maa Zoux Jiem Fuqv Siouc, maa Zoux Liuv Guangv, duqv fingx-kouv yungz, duqv uv fuqv Zoux Yunh Wuonh Jiem Fuqv daaih liuz cingx daaih haih maaih naaiv norm sin-sei daaih tengx yie liuz cingx daaih haih duqv buatc, haih duqv yiem, haih duqv buatc, haih duqv yiem naaiv norm baamh gen naaiv 60 mingh lorz 99 nyei jaapv zaangv hnyangx. Laengz zingh lungh ndau nyei domh en zingh bun ziex, bun nzie taux yie cingx daaih haih maaih kuv maengc, duqv ziangh ndaauv, ziangh zien, maaih kuv hnyouv, tongx nimc bun taux lungh ndau, bun taux lungh ndau duqv bun yie haih torqv saeng daaih benx mienh nyei sin, aengx haih benx duqv m'jangc dorn nyei sin sei daaih liuz, za'gengh se laengz zingh a'hneiv camv jiex bun taux zuqv sen niangh niangh, ziepc dinc hungh, zuonx luonh lingh hungh, cuotv seix daaih duqv ndaam mengh, cuotv seix daaih duqv ndaam mengh, cuotv daaih oix fiou taux duqv kuv mienh seix, hnamv oix fiou fim, fiou gong-daqv, yaac maiv haih hiuv duqv doz nyei gorn, cong-gorn yietc nyeic fiou, dongh wuov deix haaix deix, dongh wuov deix haaix deix oix naaic, yaac maiv lamh dorngx naaic wuov deix dongh haaix, yaac maiv hiuv duqv dongh haaix deix. Yietc nyeic hnangv haaix nor, oix naaic gaax dongh mv hiuv nyei jauv, oix naaic gaax maaih mienh yaac maiv maaih dorngx naaic, oix hiuv yaac maiv maaih dorngx haiz, oix zuotc yaac maiv lamh dorngx zuotc, maiv lamh naaic dorngx, oix haiz yaac maiv dorngx haiz, oix zuotc oix hiuv yaac mv maaih nyungc zeiv, oix zuotc oix hiuv yaac mv maaih nyungc zeiv. Zengc ziangh duqv 70 hnyangx, nyei ziepc zangv aqv. Ih hnyangx liuz hnamv taux daaih naaiv lungh ndiev daaih lauh aqv. Yiem deix, yiem jiez gorn maa caux die yungz duqv yie daaih ndortv ndau daaih buatc lungh ndau, buatc lungh njang, buatc mba'hnoi caux hlaax, buatc hleix, buatc lungh ndau, deic-bung jangv nzueic, mienh maaz zuangx yiem naaiv lungh ndiev. Maaih janx yaac maaih mienh, yaac maaih mbuo mienh gorngv heuc Hungh Iu Fingx, Hungh Iu 12 Fingx. Mbuo nyei gorn-buonv, mbuo nyei gorn-baengx se yiem jiez gorn se daaih lungh zaangc in wangh daax dix, mbuo heuc Nyunc Hungh Zingx Ziouv bun, heuc njiec M'hnoi Luangh Hungh, heuc M'hnoi Luangh Hungh bun longh cuonv cuotv daaih benx mbuo Hungh Iu Mienh. Mbuo longh cuonv cuotv seix, mbuo Bienh Hungh cuotv seix ziangh hoc, lungh mv gaengh njang yaac maiv maengh maiv hmuangx wuov. Gorngv taux mbuo mienh naaiv se cuotv daaih naaiv baamh gen daaih lauh haic aqv, weic mbuo mienh cuotv ndaangc jiex ziex baeqv cingx zorngc fingx. Mbuo mienh cuotv, mbuo mienh naaiv za'gengh yungz daaih. Weic hnangv, weic jiex hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo mienh naaiv za'gengh yiem mbuo ga'sie yungz. Aengx hiuv duqv gorngv janx wuov ziex baeqv fingx nyei naaiv lungh ndiev naaiv, longc nie nanv daaih nyei fingx, mbuo naaiv nyungc aqv, gengh longc mienh yungz benx nziaamv daaih nyei fingx, heuc Hungh Iu 12 Fingx. Weic zuqc nyuonh hnoi loz-hnoi jiez gorn gen youh gen div, mbuo gorngv Bienh Gouv Hungh, Janx-Kaeqv gorngv heuc Panh Guv. Hnoi naaic Bienh Gouv Hungh mbuo zeiz tiem liepc deic naaic, mbuo naaiv lungh caux ndau naaiv, nduov nyei, yietc norm jiex jaux, naaiv norm jiex jaux, naaiv norm lungh ndau, naaiv norm jai jaux naaiv junh hnangv naaic jai nyei jaux. Aeqv, taux ninh yietv gu'nyuoz naaic, da'panh guv nyei naaic gu'nyuoz jai gu'nyuoz norm jaux naaic, taux ninh nyei gox hlo nor, ninh aeqv, maaih qaqv nor, ninh zorqv norm jiex jaux naaic maeqv zuqc i nqanx daaih. Gu'nguaaic nqanx naaiv faaux gu'nguaaic lungh, ga'ndiev nqanx ninh zuqc ga'ndiev ndau. Ninh yiem mbu'ndongx aqv, maeqv nqoi jaux daaih gu'nguaaic caengx jienv fongv jienv gu'nguaaic lungh. Ga'ndiev bung aqv nyei, zaux caaiv ga'ndiev maengx, wuov nqanx wuov maengx jaux ga'ndiev maengx. Ga'ndiev maengx se gauh hmuangx. Ga'ndiev maengx naaic hnangv mbuo mangc ndau jai ndauc daaih wuov. Ga'ndiev maengx bung jaux nor, ninh maaih ganh maaih deix ga'naaiv la'hopv la'guoqv ga'ndiev maengx bung, ninh caaiv njiec ga'ndiev bung benx ndau, mbuo naaiv ndau-beih. Gu'nguaaic baengx bung lungh gauh njang bung aqv, gu'nguaaic maengx bung kuaaiv nyei jaux aqv, fongv waac benx lungh. Caengx lungh caaiv ndau, yiem deix ninh koi nqoi njiec jaux caengx lungh caengx ndau 18000 hnyangx, yietc waanc naaiv 1000 hnyangx. Aeqv, ninh jiepc zaangv nzengc aqv. Ninh taux ninh jiepc zaangv nzengc lorh nor, ninh aeqv, daic njiec, ninh taux ninh jiepc zaangv nzengc, taux ninh daic naaic Panh Guv naaic, mbuo heuc Bienh Gouv Korv Cing Liepc Deic wuov, ninh mbuo Panh Guv Korv Cing Liepc Deic. Janx-Kaeqv waac heuc Panh Guv, Panh Guv. Hnangv nor, Cing Liepc Deic naaic ninh naaiv sin aqv. Hnangv nor ninh, taux ninh daic ziepc zaangv taux ninh 18000 hnyangx taux hnoi daic, ninh daic njiec ninh dauh cing qiex, heuc benx mbuoqc ong, mbuoqc ong, benx mbuoqc ong, taux nduov hor qiex cuotv benx nziaaux, wuom-nzueih wuom-mueic cuotv benx wuom, benx wuom, benx mbiungc. Hnangv hnoi ninh nyei ba'biei gu'nguaaic bung ba'biei nqorngv ba'biei faaux lungh benx hleix nzengc. Hnangv hnoi ninh nyei sin-sei nyei biei naaiv benx lomc zaangc miev nyuoqc horngh hlauv ndiangx, fatv maeng nyei ga'naaiv mbuo buatc ziangh naaiv ndau-touv naaiv, mbuo ninh nyei sin nyei biei. Ninh nyei mbungv benx wuov jiepv-zorng benx la'bieiv. Nduov ninh nyei nziaamv naaiv benx wuom, jaangh benx ndoqv. Ninh nyei orv njiec ndau naaiv, pou njiec ndau naaiv benx nduov mbuo nyei ndau, ndau-daic, mbuo heuc ndau-daic. Njiec ga'ndiev ndau-daic naaiv mbuo 1 fitv fai 2 fitv ndo. Ndau-daic njiec mingh wuov deix benx la'bieiv mi'aqv hnangv. Naaic mbuo dongh guaax ndau-daic mv deix naaiv mbuo zuangx nyungc longx mv deix naaic, dongh naaic mbuo nyei Panh Guv nyei orv, taan yuqc daaih pou daaih nyei. Maaih dorngx yaac maaih ndau, maaih ndau, ndau wuov ndau orv ndau daic, maaih dorngx mv maaih, mv maaih ndau daic. Liuz nor, dongh naaic aqv, cong-gorn yietc nyeic aqv. Nzunc hnoi lungh ndau zeix lungh zeix ndau nyei jauv-louc, nduov mbuo mienh aeqv, mbuo nyei panh hux, longh cuonv, longh aeqv, jungh hungh, cuonv nyei juv, jungh hungh juv, mbuo naaiv jungh hungh juv. Mbuo naaiv nyungc fingx aeqv, jungh hungh fingx, jungh hungh juv. Jungh hungh naaiv ninh maaih doz. Mbuo nyei Bienh Hungh naaiv, panh hux naaiv ninh maaih doz, ninh benx fin-mienh ninh maaih doz. Ninh nyei sin-sei naaiv ninh oix benx saeng-kuv nyei sin, ninh yaac haih benx. Ninh oix benx mbuo mienh nyei sin, ninh yaac haih benx. Aengx ninh caux ninh haih ndaix jiex koiv mingh zorqv nduov nyei gau wangh. Mingh daix wuov dauh gau wangh wuov, tengx Baengh Hungh daix gau wangh wuov. Gorngv taux mbuo mienh naaiv henv longx naaiv, mbuo Iu-Mienh aac, longx-longx hnamv. Mbuo ndongc naaiv nyei, yiem gorn-buonv mbuo nyei ong naaiv yungz mbuo naaiv ninh maaih power. Ninh nyei body naaic maaih musical, musical nyei body. Ninh maaih power, ninh haih wuov flip flop, haih can change in the body, switch back and forth, haih can change in the body, become an animal body, become a human body. He can fly. So mbuo caux nyungc mv a'hneiv mbuo nyei hungh, mbuo caux nyungc mv oix a'hneiv mbuo nyei Bienh Hungh naaiv. Mbuo gorngv mbuo nyei Bienh Hungh naaiv, mbuo jungh hungh nyei juv benx mienh. Jungh hungh juv naaiv ninh maaih power ndongc naaic longx. Aeqv, jiex mingh mbuo hnamv gaax lungh ndiev naaiv aengx maaih haaix nyungc, aengx maaih haaix nyungc ndongc naaic mbuo nyei Bienh Hungh henv, haih tiuv sin, haih ndaix human body naaiv, ziangv naaic whole body ndaix naaic, haih maaih mv maaih. Mbuo nyei Bienh Hungh ong, longc cuonv ong naaiv ninh maaih norm sin, ninh maaih puqv faatv, ninh maaih power, ninh can fly, ninh can change, switch body either way. So try to think about your main root. Main root, ROOT, main roots. That's a Iu-Mienh main roots, King Panh. Mbuo zuqc longx hnamv tov mbuo yietc zungv ninh nyei 12 dauh fu'jueiv, juov dauh dorn, juov dauh sieqv. Guaax njiec gorngv nyei jiez sen borngv, liouh douh zunh njiec bun mbuo hoz hingv, oix zuqc buatc, oix zuqc hiuv, oix zuqc ei jienv mbuo nyei naaic yietc zungv nyei naaic mbuo mienh leiz-fingx yietc zungv yiem jiez sen borngv mbuo mienh ziouc ga'naaiv oix zuqc longx nyei jauv oix zuqc zuotc, mv horpc lueic, mv horpc guangc. Jienv nyei jauv nor zuqc guangc, guangc maiv duqv. Mbuo norm mbuox naaiv maiv zeiz hungh hec duqv. Longx-longx hnamv mbuo flip flop, ceng mbei maaih, mingh zoux nyungc nyungc mbuo longx hnamv gaax mbuo norm mbuox naaiv hungh hec duqv nyei. Lungh ndau in wangh daax dix, in wangh daax dix mbuo henc nyutc hungh cingx ziouv. Yesu mienh mbuo gorngv, wuov nyei, wuov, nqaatv daaih dongh wuov dauh mienh, ninh yietc zoux zoux ziouv gunv njiec lungh ndiev. Mbuo caux zeiz maaih nyutc hungh cingx ziouv maaih yietc zaengx mbuo nyei mienv, domh dorngh mienv maaih yietc zaengx duqv mingh laangc huaav mienh dieh gorn, mbaih wuov nyei faam-cing buo muoz. Mbuo zaangc jienv Tin-Hungh lauh haic aqv. Mbuo yaac maiv duqv mbuo zaangc Tin-Hungh. Mbuo longx-longx hnamv, mbuo jauv yie cuotv seix daaih yiem duqv naaiv 70 hnyangx aqv. Hnoi-hnoi hnamv, lungh ndiev jiez gorn naaiv hnangv nor jiex mienh seix hnangv nor cuotv, lungh ndau naaiv hnangv nor zeix. Ih hnoi la'buatc lungh ndau hnangv nor zeix aqv. Mbuo mienh Bienh Hungh cuotv seix naaiv, longc cuonv cuotv seix, Panh Hungh cuotv seix naaiv, ninh lungh mv gaengh maaih, lungh ndau naaiv mv gaengh maaih mba'hnoi, weic zuqc Panh Guv ninh mv gaengh daaux taux ninh suonc nyuonh daic, mv gaengh maaih mba'hnoi. Ninh mba'hnoi naaic yiem Panh Guv nyei m'zing, jang gorngv nzengc, gorngv da'nqaang daaih. Ninh nyei mbiaauc bung m'zing fengx faaux gu'nguaaic lungh benx mba'hnoi, zaaix bung m'zing fengx faaux benx hlaax. Mba'biei nqorngv mba'biei benx hleix nzengc njaaux njaauv. Yietc sin naaic bun nzou daaih ziex ziepc nyungc ga'naaiv. Yiem naaiv baamh gen mbuo buatc naaiv, Yiem mbuo mangc duqv buatc nyungc horngh gemh dauh miev nyungc horngh yie mbuo sin sei nyei biei. Mbuo nyei orv benx ndau touv ndau daic, mbungv benx jiez zorng benx la'bieiv, nziaamv benx wuom, jaangh benx ndoqv, ndau hnoi orv benx ndau daic, ndau wuov mbuo nyei ninh nyei nqaiv benx wuov jiem, benx njeih, benx jiem, gold mining. Ok, naaic gorngv taux naaic dongh norm ziangh hoc naaic, weic zuqc Bienh Hungh mbuo cuotv seix gaengh maaih mba'hnoi se mbuo panh bungx gaengh daic gaengh maaih mba'hnoi. Ninh gaengh duqv fengx deix mbuo i norm zingv faaux guaax benx hlaax benx mba'hnoi, ziux lungh ndiev gaengh njang. Mbuo nyei Bienh Hungh cuotv seix naaic lungh gaengh maaih mba'hnoi deic zuqc dongh nor gorn-baengx yiem naaic. Aeqv, mbuo cuotv daaih ndongc haaix lauh aqv. Panh gouv hungh zeix lungh zeix ndau, 18,000 hnyangx, 18,000 year, create the earth, heaven. Okay, try to understand about the earth, what is become first, which one be second. Oix zuqc longc norm mbuo mienh naaic mv zeiz la'guaih zoux cuotv seix daaih mouz dauh tov, oix zuqc hoqc hiuv duqv lungh ndiev, hoqc hiuv duqv haah lorqc, oix zuqc hiuv duqv mv duqv la'kuqv lungh zaangc in-wangc daax deix. Mbuo fingx mienh fingx naaiv lungh zaangc bun daaih. Ninh mv zeiz gorngv mbuo la'guaih haih benx duqv, mbuo ganh haih goiv duqv benx. Mbuo nyei Bienh Hungh Iu, Hungh Iu 12 fingx naaiv se weic zuqc bun Bienh Hungh in-wangc daax deix mingh heuc m'hnoi luangh hungh heuc longc juonv cuotv daaih benx wuov nyei mbuo Iu-Mienh fingx. Ninh cuotv daaih ziouc ninh mingh tengx, mingh goux, mingh zaangv, tengx baengh hungh, mingh goux ninh deic-bung, ninh lungh ndiev, domh deic-bung, gunv gorx deic-bung, deic-bung faanv, maaih wuov dauh gau wangh daaih mbenc oix caangh laangh oix daix baengh hungh, baengh hungh wuov, gauh bangc maaih mbuo Bienh Hungh maaih puh fac banh zeic longx, haih ndaix jiex koiv, mv zuqc yangh, mv zuqc ndorn buoz-zaux, mv zuqc yangh wuom, yaac mv zuqc yangh nzangv, ndaix yangh gu'nguaaic mbuonx mingh. Mingh siec hnoi taux ngaanc bung ziqc ndoqv aqv, mingh zorqv duqv dauh gau wangh nyei nqorngv nzuonx daaih liuz aqv, liuz nzuonx hnoi, ninh mbuo nyei Bienh Hungh ong aeqv, duqv longc naaic nyei baengh hungh nyei siec m'faam mv gaengh mingh aqv. Baengh hungh houv ziangx gorngv, haaix dauh mingh tengx ninh mborqv duqv wuov dauh nyei gau wangh nyei nqorngv nzuonx daaih naaiv, ninh bun ninh siec m'faam longc nor, mbuo nyei Bienh Hungh laengz mingh. Maiv dauh maaih laengz duqv, maiv dauh maaih zeiz mingh duqv. Mienh mingh oix zuqc wuonc cang, wuonc congx, wuonc nyanc hopv, nyungc horngh jiex ndaaih jiex koiv, siec hnoi siec muonz hungh hec mingh, maiv hungh hec mingh. Mbuo nyei Bienh Hungh ninh ganh hnangv, ndaix yangh gu'nguaaic mbuonx mingh. Gu'nguaaic lungh mbuo nyei nyutc daaix hungh bun norm nduov nyei fin-daan daaih bun mbuo nyei Bienh Hungh njormh jienv hnyouv maiv sie. Dapv jienv nza'baengx njormh jienv naaiv ndaix jiex koiv, bun ga'ndiev m'hnoi luangh hungh bun jiu-hungh cuotv daaih domh naang domh jiu-hungh gan jienv ga'ndiev koiv mingh. Nza'heix mbuo nyei Bienh Hungh ndortv wuom hnyouv sie. Mangc gaax ndongc haaix lungh ndau bouc seng mbuo ndongc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gouv. Mbuo mienh naaiv seix zaangc cuotv daaih aqv, mienh mv hiuv yie naaic, mbuo hnangv gorngv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc guai daaih zoux haaix nyungc. Mbuo hoqc sou hoqc nzaangc cuotv daaih oix zuqc lorz mbuo nyei gorn-buonv naaiv gorn-baengx. Aeqv, mbuo za'gengh gorngv lorz duqv hnangv haaix zien mv zien, mbuo lorz duqv mbu'ziex yiem deix mbuo nyei buonv-zeic haah baa, mbuo nyei cong-mengh. Lorz duqv camv, lorz duqv zoqc, lorz cuotv daaih gorngv bun yietc dauh gorngv bun ziex dauh ziex baeqv muangx, yietc norm deic-bung gorngv cuotv ziex baeqv norm deic-bung muangx. Dauh dauh hiuv wuov dauh zuotc, haiz camv aqv zuotc camv, haiz zoqc aqv zuotc zoqc. Yietc dauh gorngv aqv ziex dauh gorngv, yietc dauh zuotc aqv ziex dauh zuotc. Dauh dauh gorngv longx nyei jauv zoux longx nyei jauv-louc. Nduov tengx mbuo ganh zaangv longx mienh fingx, zaangv longx mengh dauh. Mv bun mienh fingx zutc, mienh aqv baamv duqv camv dauh aengx camv dauh. Maiv zeiz gorngv zuqc dauh zuqc dauh maiv haih zoux naaiv, gouv maaih ndaauv jiex ndaangc. Mbuo cuotv seix daaih naaiv, funx daaih mbuo gorngv mienh guai mienh aqv, haaix dauh cuotv seix daaih maaih hnyouv hnamv taux mbuo mienh fingx, lorz mbuo mienh nyei jauv, lorz mbuo mienh nyei jung, lorz mbuo mienh nyei zoux doz-leiz, gueic jei leih fingx, doz-leiz daaih njaaux mbuo fun-faqv. Njaaux mienh njaaux fingx yiem jaa-ndaangc njaaux. Mv zeiz hnangv ih jaax mienh njaaux mbuo dauh fu'jueiv gorngv fu'jueiv faix haic, mv gaengh hiuv duqv lorqc, mv gaengh njaaux. Zuov go daaih maaih nyungc nyungc camv. Ih hnoi yaac aengx zuqc huaang dorng jaa longc auv longc nqox mingh lorz auv lorz nqox, maiv maaih ziangh hoc mbuo nyei gueic-jei leiz-fingx. Mienh muoz aac, korv-fiqv mv liuz, mbuo dauh dauh hnamv mangc gaax zeiz mv zeiz. Mbuo jaa-ndaangc dongh gu'nguaaz hopv jienv nyorx wuov, gu'nguaaz nyei nqorngv-famv naaiv, hnangv ndau mbuo siang cassette brand nyei cassette tape, wuov playing tape nyei gu'nyuoz nqorngv-famv naaic ninh za'gengh kungx njang longx dingc. Ninh maaih gorngv haaix nyungc ninh yaac ninh haiz liuz zaangh jienv ninh nqorngv-famv aqv, zeiz mv zeiz? Jaa-ndaangc gu'nguaaz hopv nyorx njaaux aqv. Njaaux taux aav dangh taux ninh taux doqc sou 5 hnyangx 6 hnyangx bieqc horqc doqc sou, yaac maaih janx nyei waac daaih dapv aqv. Aav, mbuo weic mbuo Iu-Mienh hnangv nor waac ziouc haih dingx laaix. Yietv daaih domh mienh nyungc horngh longx waac yiem mbuo domh mienh cuotv. Lungh ndiev fu'jueiv zoux duqv benx mv benx mienh naaic yiem mbuo domh mienh cuotv nzengc. Naaiv gorngv daaih mv dorngc longx mv dorngc ndau. Naaiv gorngv bun yie ganh, yie naaic yie weic zuqc hnangv naaic yie buatc yie hiuv duqv yie ganh naaic mv benx weic zuqc yie maiv njaaux dorn-jueiv, njaaux daaih baav longx baav ciaqv baav ziqv baav ziaa. Fu'jueiv ninh oix zuotc ninh mv hiuv duqv lorz duqv buatc dorngx zuotc yaac aengx njaaux duqv zaih. Hnangv ih jaax gorngv nziouv naaic gu'nguaaz hopv nyorx mv njaaux mingh njaaux gox. Njaaux gox daaih ninh haaix nor haih hiuv duqv mingh haaix lorz duqv buatc, haih njaaux duqv haaix, haih njaaux duqv hiuv, haaix nor haih jangx duqv. Mbuo jienh gorn jienh baengx dongh naaiv mbuo mouz mienh hoc guai cuotv daaih oix zuqc nyei hiuv mv nangc lorqc, oix zuqc hiuv duqv mbuo mienh nyei jauv njaaux, njaaux mienh njaaux fingx meih, njaaux yie njaaux mbuo cingx daaih haih benx. Yietc dauh njaaux 10 dauh njaaux, yietc norm deic-bung njaaux ziex norm deic-bung, yietc gan jienv njaaux cingx daaih zuotc duqv mingh zoux duqv benx. Liuz mv zeiz hnangv naaic liuz mbuo maiv haih caux njaaux mv benx mbuo mienh naaiv. Gorn-baengx yietc nyeic mienh oix hiuv yaac hnangv jiex gorngv nor, oix hiuv yaac maiv hiuv, maiv dorngx hiuv, oix haiz yaac maiv dorngx naaic, oix zuotc yaac maiv nyungc zeiv zuotc aac. Mienh muoz aac, yie buatc hnangv nor mbuo buatc zeiz mv zeiz oc. Liuz naaic tov mbuo mienh muoz oix zuqc za'gengh, oix zuqc hnamv longx nyei, mv duqv biaux doic. Siouc maanc mv duqv goiv mienh yienc fingx. Mbuo goiv duqv mienh yienc fingx nor, mbuo biaux nzengc mbuo ganh aqv. Tov korv-lienh Bienh Hungh yungz gorx mbuo gengh maaih naaiv kuv mienh. Yie gorngv mbuo mienh fingx naaiv mv zeiz nduov nyei gorngv longc nie nanv daaih. Mbuo mienh fingx naaiv za'gengh nyei Bienh Hungh ong, Bienh Hungh gux mbuo yungz daaih. Cih cuotv naaic liuz, zeix lungh zeix ndau zeix duqv daaih liuz nzunc nor, hungh mouz niangh niangh mingh heuc ninh waac niangh niangh njiec baamh gen daaih nanv nie, benx naaiv ziex baeqv fingx nyei naaiv baamh gen naaiv. Ninh waac niangh niangh mv dauh aqv, m'nqorngv mienh gu'kuotv bung naang, ninh njiec daaih mingh wuov wuom-baamh njang wuov ndoqc hlen, mingh ziouv wuov ba'naic nie, daaih dangh fiouv fiouv gau, fiouv mingh aqv nzunc nor, nduov mingh baeng hmei, hmei luangh daaih ziouv baamh ndorngh faeqv, benx yie, benx yie, benx mienh. Benx cuotv naaiv, faeqv cuotv naaiv hlo yaac maaih, faix yaac maaih. Naaiv deix naaic ih funx daaih aqv, lorz buatc deix gorn-baengx mbuo naaiv nyungc gengh nziaamv yungz daaih. Yaac cuotv seix ndaangc jiex. Lungh ndau naaic zeix lungh mv gaengh ziangx jiex jangx, cuotv zeix lungh zeix ndau weic zuqc mv gaengh maaih mba'hnoi naaic se wuov gu hungh ninh mv gaengh maaih, ninh ziouc taux mv gaengh ziouc taux daic ninh mv gaengh maaih ninh zingh mbienv faaux guaax benx lungh benx hlaax benx hnoi. Hiuv nzengc nyei naaic gorn-baengx nyei naaic daaih, aeqv, mbuo naaiv gengh yungz daaih, aeqv, mbuo cuotv ndaangc jiex mouz nyungc yiem naaiv ziex baeqv fingx janx-janx mienh nyei naaiv ziex norm deic-bung naaiv funx daaih, mingh haaix lorz. Mbuo mienh naaiv zuqc lorz mbuo gorn-baengx, mbuo mv lorz mbuo ganh guangc jienv mingh haaix nor duqv benx. Mienh muoz aac, mbuo Iu-Mienh oix zuqc tov hnamv mbuo Bienh Hungh korv-lienh gau, ninh mbuo hnamv gorngv heuc mbuo oix zuqc dorh longx mbuo mienh fingx, oix zuqc baam duqv camv, mbuo mienh gaax zuqc longc mbuo ganh mienh mv duqv zorpc Janx, mv bun mienh cuotv ga'nyiec maengx zoqc ziex laanh longc Janx-fingx. Mienh oix zuqc longc mienh nzuqc weic nzunc baav m'sieqv dorn wuov cuotv daaih maiv maaih yiem yunh longc mienh, oix zuqc maaih yiem yunh buangh zuqc Janx nqox, longc Janx nqox bieqc daaih benx mbuo Iu-Mienh fingx. Janx mbuo m'sieqv dorn longc Janx wuov deix mbuo zuqc njaaux Janx naaiv zien ziangh zien mbuo nyei Bienh Hungh liepc daaih nyei doz-leiz jienv haic bun mbuo, weic zuqc maiv bun mbuo nyei laaih zinc yiem naaiv lungh ndiev baamz jienv camv jienv mingh. Da'faanh haih gorngv wuov hnangv naaic aqv, jauv daaih daaih dongh naaic jangx longx mouz dauh. Mbuo maaih doz-leiz yiem mbuo jiez sin gorngv ndongc naaic nyei longx, guaa bouc ndongc naaic longx, mbuo maaih nyei nyungc horngh liepc daaih gorn-baengx ndongc naaic longx, mbuo cingx ga'naaiv mv oix zuotc. Oix zuqc zuotc, yie zoux cuotv naaiv YouTube mingh cuotv naaiv nyei juov siec hnyangx aqv. Meih mbuo longx nyei zuotc yiem naaic Jiez Sen Borngv wuov, yie zoux cuotv daaih, yie gorngv cuotv daaih yiem nyei channel naaiv, Iu-Mienh guei-jeiv gorn-baengx nor. Ih zanc aeqv, jiuv daaih nqemh nzaangc ndaauv Iu-Mienh guei-jeiv gorn-baengx nor, nqemh ndaauv deix nor, yie ih zanc yie jiuv daaih benx wuov Bienh Hungh Fun. Ih zanc nyei channel Bienh Hungh Fun TV. Gorngv jangx mbuo hnangv nor, mbuo jienh mangc deix haaix nyungc yie mv heuc mbuo zuotc lorqc. Mbuo zuqc zuotc mangc wuov Jiez Sen Borngv aqv, hiuv duqv mbuo gorn-baengx aqv, mv duqv camv duqv zoqc. Mbuo nyei doz-leiz yiem haaix, mingh haaix ndau naaic, yiem naaic nzengc. Longx longc hnyouv zuotc, longc hnyouv hoqc, hoqc taux benx aqv, hoqc taux duqv, jangx taux duqv, zaangv taux benx, goux longx mbuo mengh dauh. Mbuo horpc jaa mienh fingx dauh dauh zuqc hnamv mbuo mouz dauh Iu-Mienh. Mv zeiz gorngv yiem haaix norm deic-bung, mbuo yiem naaiv siec norm deic-bung, Zong Guoqv, Laauh Guoqv, Việt Nam Guoqv, Taiv Guoqv, mbuo nyei gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem wuov Faa^lang^setc deic-bung, siec norm deic-bung naaiv, mv zeiz haaix dauh yiem haaix, mbuo nzauh zuqc Iu-Mienh fingx oix zuqc hnamv doic. Liemh zeih mbuo maiv duqv juangc deic-bung, yiem mv duqv juangc dorngx, mv haih jienv juangc laangz juangc mungv juangc ziouc dingh mbuo. Weic laaix mbuo maiv ziouc dingh, maiv buonv-zeic. Yie mangc ninh mbuo buonv-zeic, mbuo Iu-Mienh zoqc, Iu-Mienh mv dongh hnyouv. Gorngv dongh hnyouv nor mv baac camv nyei, nzaeng duqv deic-bung nyei. Gorngv daaih mbuo Iu-Mienh fingx naaiv zuov funx nzengc daaih naaiv, nduov, 50 laanv 900 gunx. Mbuo Iu-Mienh naaiv baamh gen seix zaangc lungh ndiev camv nyei, nduov, mbuo cangx nyei kuaaiv ndau-beih nzaeng mapv zeic nzaeng mv duqv, lungh buoz-ndoqv bieiv bun Janx kungx nzaeng hnangv. Mbuo yaac zuqc Janx nzaeng nzunc mbuo nyei, mbuo mingh haaix ndau yaac nzaeng duqv nzengc. Taux ih zanc Janx duqv nzaeng nyei ndau tov nyei, mbuo caux nyungc mv nzaeng. Corc oix guangc mienh fingx liuz, mbuo mingh haaix ndau lorz duqv buatc korv-lienh haic. O, dongh mbuo mienh fingx dauh dauh oix zuqc daaih hlo fiuv-faix, domh mienh oix zuqc njaaux fu'jueiv oc. Nyei gorngv domh mienh mouz dauh oix zuqc njaaux fu'jueiv, zoux mienh sueix njaaux, njaaux guei-jei leiz-fingx bangh faix njaaux aqv, gu'nguaaz homc nyorx njaaux mingh aqv. Oix zoux haaix nyungc yie naaic njaaux aqv, njaaux wuonh njaaux uv njaaux doz-leiz, gong-zungh zei guei-jei yietc nyeic mienh fingx nyei mv haaix. Yie naaic njaaux hopv jienv gu'nguaaz, hopv jienv nyorx aqv, domh mienh hopv jienv njaaux jienv mingh aqv oc. Maiv duqv zuov daaih dinh hnoi lo daaih maiv maaih ziangh hoc aqv. Hnangv jaax yie gorngv nor, taan da'nqaang daaih liuz, mouz dauh oix zuqc mangc jienv hoqc mangc jienv mienh fingx goux, mangc zuqc mangc jienv mienh fingx zaangv. Horpc jaa mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv siec norm deic-bung dauh dauh hnamv dauh dauh. Horpc jaa dauh dauh fu'jueiv hnamv domh mienh, domh mienh hnamv fu'jueiv. Domh mienh oix zuqc longx-longx njaaux taux dorn-jueiv benx. Mangc yie mangc nzengc aqv, longc mbuo fu'jueiv maiv gorngv mienh waac mv hiuv duqv mienh leiz-fingx weic zuqc mbuo domh mienh cuotv naaic mv zeiz fu'jueiv cuotv. Mbuo domh mienh zorqv fu'jueiv nyei mbuox faaux benx Janx, njaaux Janx waac liuz naaic, dauh dangh nqoi muangh yungz cuotv mbuo domh mienh nyei qam-gorn daaih, Hi, how are you? Hi, honey. Naaic mv gaengh dorh naaic njaaux mbuo, maaih zorqv mbuox faaux bun jienv Janx, houv bun Janx nzengc. Bienh Hungh gorngv heuc maiv duqv bun Janx. M'sieqv dorn mingh longc zuqc Janx, maiv hungh zoux maiv mingh longc zuqc Janx, dorh Janx bieqc mbuo nyei register, enroll in Iu-Mienh nation, become Iu-Mienh citizen. Ninh zeiz Bienh Hungh ninh authorize hnangv naaic, recommend hnangv naaic. Mbuo zuqc follow naaic maah. Tov mbuo yietc zungv orqc, hnamv longx zoux longx duqv nyei sai. Yie hnamv daaih mbuo mv la'kuqv lungh zaangc wuov in-wangh daax dix wuov Nyungc Hungh Singx Ziouv ninh mbuo bun duqv paaiv mbuo naaiv Iu-Mienh fingx, hungh Iu fingx naaiv. Mbuo maiv mingh haaix ndau goiv duqv mbuo nyei mouz dauh nyei maengc yiem in-wangh daax dix Nyungc Hungh Singx Ziouv nyei ba'zangv gu'nyuoz. Ninh bun mbuo ziangh ndaauv, ninh bun mbuo ziangh nangv yiem gu'nguaaic lungh mbuo nyei maengh gorn. Mbuo nyei mbuox yiem gu'nguaaic ban sic, faaux njiec wuov buonv sou mbuo nyei mbuox yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei gu'nguaaic. Mbuo yiem naaiv goiv naaiv goiv wuov, yie hnamv daaih zoux dorngc jauv hnangv. Mbuo yiem longx nyanc longx zoux longx goux longx gauv longx jiex. Haaix norm dorngx maaih gorngv waac ziqc zuiz bun mbuo Iu-Mienh doic tov hnamv mbuo yaac yietc zungv cuotv daaih caux jienv gorngv. Yie gorngv zuqc mbuo daaih tim jienv, daaih zorpc jienv, borqv jienv. Haaix norm dorngx mv nzueic mbuo borqv daaih zorng jienv gauh nzueic, decoration daaih zoux bun ninh gauh nzueic jiex, gauh kuh muangx jiex. Aeqv, dauh dauh tov oix zuqc maaih hnyouv njaaux dorn njaaux jueiv. Laengz zingh bun mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn nangh laaix taux mbuo nyei siang-hnyangx aqv. Maaih yietc i norm nyei leiz-baaix taux mbuo nyei siang-hnyangx aqv. Siang-hnyangx nor bun mbuo mouz mienh siang mbuo nyei Bienh Hungh ong nyei daaih gamh gunv ziux goux mbuo lungh zaangc in-wangh daax dix mbuo ziux goux mbuo nyei Nyungc Hungh Singx Ziouv, sin cin yietc laih fuc nyungc horngh wuov tin-fingx deic souv ziux goux bun mbuo. Mbuo maaih njang maaih laangc, hnamv jiem duqv jiem, hnamv nyaanh duqv nyaanh, hnamv dorn-jueiv buangv biauv, mienh ding yangh dauh dauh guai, hoqc sou sieqv nzaangc cong-mengh, gunv zinh lungh ndiev, oix zuqc nzaeng taux duqv deic-bung benx mbuo, nzaeng taux ndau-tov benx mbuo Iu-Mienh. Nzaeng haaix, nzaeng haaix ndau nzaeng, zuqc maaih dorngx jangv nyei. Ih zanc America nzaeng naaiv nzaeng wuov, nzaeng Greenland, zuqc maaih norm ndorn ndongc naaic hlo. Norm ndorn naaic gauh hlo jiex Janx-Taiv deic-bung, mbuo yaac zinh ga'naaiv mingh naaic, mingh naaic lorz norm Greenland zuqc zuqc maaih jangx nduqc maaih 70,000 dauh mienh hnangv, yaac mv maaih 100,000 dauh baeqc fingx nyei naaic, korv-fiqv gau dingc oc. Donald Trump aengx mingh nzaeng naaic, deix ih hnoi aac, gorngv taux mbuo oix zuqc dongh hnyouv se dongh naaiv. Laengz zingh oc, baengh orn mbuo longc hnyouv jiex siang-hnyangx, mbuo nyei ong-taaix buv yaac mbuo yietc zungv, Bienh Hungh buv yaac mbuo yietc zungv. Laengz zingh, laengz zingh, baengh orn, laengz zingh, laengz zingh, yietc hneiv, yietc hneiv.